L'histoire de Géant, le laboureur, qui du chant du coq jusqu'à l'heure des vêpres versait sa sueur sur une terre de malheur. La glèbe était sèche, ingrate et pleine de pierres, courbée sur son arrière sous le soleil de plomb. Il rêvait d'une miche et d'un peu de repos. Or un après-midi, quand Phébus brûlait haut, rompant les chines de l'homme et la soif des bestiaux, Géant laissa l'outil, vaincu par la fatigue. Sous les branches d'un vieux chêne, l'ombre était prodigue. Il s'étendit dans l'herbe, fermant ses yeux lassés, et l'esprit de la forêt s'en vint le visiter. Dans son songe profond, nulle fée de historiette, nulle petite aile brillante, nulle baguette, mais une dame immense vêtue d'écorce et de mousse, aux yeux verts comme l'étang, à la voix forte et douce. C'était Mère Sylvestre, la reine des saisons, plus puissante que les rois, maîtresse des frondaisons. Elle dit: Géant le brave, je connais ta peine, ton écu elle est vide et ta grange est bien vaine. Je puis changer le sable en terre de cocagne, faire de ton jardinet la plus riche campagne. Mais la magie se paye, écoute bien le prix, si tu veux que demain le miracle s'accomplisse. Tu as là-bas une grange aux poutres qui chancelle, où le vent s'engouffre, rougit la vieille échelle. Désormais ce lieu sera le sanctuaire de mon peuple sauvage, fuyant les chiens de guerre. Le goupil, le blaireau, le cerf et la chouette doivent y trouver gîte et pitance près. Géant s'éveilla en sursaut, le cœur battant fort. Il crut à la chimère, au rêve d'homme qui dort. Mais Dieu devant ses yeux, quelle étrange danse, une croissance folle, une ère telle démence. Les navets gros comme des têtes, les blés touchant le ciel, les courges qui roulent égorgées de sucre et de miel. C'était une foison jamais vue dans le comté. Géant ne plus jamais faim, loué soit la bonté. Mais chaque soir venu, il ouvre grand la porte de sa vieille bâtisse. Pour la sauvage cohorte, il partage son foin avec l'ours et le loup, gardien du pacte ancien et riche comme Patou. Ainsi vit le paysan, ami de la forêt. N'oubliez pas le gîte si la chance vous apparaît.